Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Food poisoning ningkhamong case li Senapati District wui mi 100 lāngda kazā haira. Ukhrulwui vang zangda fire service gari 11 launch sāmi haira. Leikhyang thor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmidalei. Paobing hi maisā eina nganā ngarumsa. Kashakazāli khangui leikahaira kaji case akhali Senapati District kha akhawui ramnao 100 lāngda kakazā shokhaira. Achahon tarik 13 thang Senapati District wui Tungjoy khali mi akhawui kapharā zimiksho angasut ungkashung khamayon zatkhangli ramnaobing vāphazāda chiwui eina kazā kaphokna chiya. Kakazā chi ngariwui food poisoning eina daleira jidalei. East Mojo pao athishurda phazā chili kazang mi 70 shikhali PHC Paomata-li vāngahā kala 40-li PHSC Tungjoy-li vāngahāya da PHC Paomata-wui MO Dr. Th Paozivei na hānga. Kakazānaobing chi kachunga Tungjoy eina Tungam khawui mina chiya. Dr. Paozivei na kahāng chithang shun pung 2 shikhali kakazānaobing khamalo khangaru, kakharur kala phasā khangashei leiya da arishang chili rāzangphoka. Arishangli kharā mashing 110 lala kakazā chungmeilapai kaja marda makazāmada arishangli makharā la kachichāna shimli ari khuikahaila zangra da Dr. Paozivei na hānga. Arishang chili doctor kathum mang kala staff la machungthuda Ringanai Health Center wui eina khangachon khuiya da hānga. Kakazā phākazang theida aya mi 15-li shokngasak haira, kha ayala patient rāzangfuda lei chiya. Phazā chili sā makashaibingla kakazā leihaoda Dr. Paozivei na kahāng thākha zatkhang chili ngarān khami kasā thei ngari kasang china poisoning kasāda leira da ningkhamongna kha theishing kakhui maleimana. Aya food safety team akhana sample vākhuilaga health center li la Tungjoy khalila inspection vāhaira. Manipur Fire Service Department wui mei ngafu khavai gari 11 kala akap akai zangda aya CM N Biren Singh na tharkat kāmi haira. Gari chi Khuman Lampak Main Gate parking wui eina chihomida rānye chili CM Biren na kahāng mei kachui kashokli ngarānhai kasā kala khangashar sāda garibing chi haikhamina. Aya CM na chihomi kahai mei ngafu khavai garibing chi Imphal, Thoubal, Moreh, Bishnupur, Tamenglong, Jiribam, Senapati, Kangpokpi, Ukhrul kala Churachandpur hibingwui vangna. CM na yaruili kapo sāda kahāng kakatot kasak atamli fire service garibing chi phatphat kanpai khavai violence mashā kasangli katomilu kala tangtangwui rukhongla maintain sālu kaji hi hāngsanga. Violence kala local shongfa mashā khamei darkar sālāk haira kaji Chief Minister na hāngda mei kachui emergency atamli gari hiriri chi shongfa mashilāk kahaili kathāda kanra khala kajila khangahān sāi. Hi sorkar mangna sākapai maningmana yaruinala katom khami darkar sāya da Chief Minister na hānga. Mei khangafali shichin khavai uru khawok pam rukhong kathā eina tara khuiki kajina kha ithumwui apamli tara katang shokda khalei uru rukhong kongrei kongra thengda khalei hikathā hi thingrong khar ngahong yaitek mamanda rākashokna kala hi ningkhariklāk kahai akhana kaji hi hānga. Manipur wui Fire Service gari 64 shikha leiya, kala aya chihomi kahai gari kathar 11 chi aruihonwui akap akai zangda mathākhameibingna da hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ English, Hindi ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Regional Institute of Medical Science wui hangphangāda akha kakashung Foundation Day aya Institute chiwui Jubilee Hall li mayon haira. Kazip chili Health Services former Additional DG Padma Shri Award Professor Indira Chakravarti, RIMS wui Director Professor A Santa, RIMS wui former Director Professor L Fimate, S Rita Devi, retired Obstetrics and Gynecology Professor CH Manglem, Chairperson Reception Committee Professor Indivo, Dean Doctor Brojen Akoijam, Professor N Sanjeev MS athumla vāzanga. Director Professor A Santana RIMS wui annual report miya, kala RIMS na zatrā kahai maram teomeikha phaichitheiya. RIMS wui shongza 1971 kumwui P tarik 14 thang haophokta Medical Science Super Specialist, Advanced Learning kala Doctoral Courses wui awor chishut khami hina ningrin sāda zatkharāna chiya. Awor kachishut shongla kakazā khangahā shongla RIMS na ot mangā mathālāk eina khuirā haira. Kala India wui medical institution mathāmeikap kaji hangphangāli North East wui eina RIMS mangna kazang samphangda state hiwui medical institute hi North East wui mai khayang sāya da Professor A Santana hāngsanga. Haokaphokwui eina aja rāshungda Regional Institute of Medical Science na chishut khami doctor 3656 semshok haira da hānga. Poppy lui vākazangwui makaphā maramli hāngkachithei kazip aya Kasom Village Subdivisional Headquarter li khuikā haira. Kazip chi longnaobing, church, shanao kala mayar ngalāwui kathānabing zangda Kasom Khullen SDO office na makhok khamina. Awareness program chi Sadbhavna Mandap li khuikāda subdivision china nisha reili ngarum ngasungra kala poppy khalingli akhala mamayāmara, zero tolerance policy leira kaji hi ngavao haira. Kazip chili Kasom Khullenwui SDO Tuna Dio, Tangkhul Naga Aze Longphangwui Chairman Shomi Angkang, Kamjongwui Additional SP Rinting Hongchui, PHC Kasom Khullenwui Medical Officer Doctor Moshil Khulak, Kamjong Range Forest Officer Worthem Molthao, Kasom Khullen Subdivision Development Association wui Secretary Worthing Shinglai, Kasom Khullen Subdivision Student Union wui Chairman Asung Ningshen, kala Good Shepherd Church Catechist Ngam Tairing Sedai athumla vāzanga. Chingmeirong Mamang Awang Leikai UJB School zangda longnaobingwui office hongthui khavai kakashamli rot khamarat shokhaira. Mi akhana kapoli nganāmida Manipur High Court Chief Justice na chizi khami athishurda UJB School kala Chingmeirong Youth Association eina Ima Panthoibi Meira Paibi Nupi Lup office apam chili masāpailuimara da police na vākakashamli Chingmeirongwui yaruina ngasungda Chingmeirong National Highway 2 shongfa kasāngkha kapan shoka. Police team china tear gas, shell eina mock bomb kapta protest kasābing chili kasham khuinaowa. Chiwui MLA Thangjam Arun Kumar kala IMC wui member bingna otshot chi vārami, la protester bing chili vāyangsangmiya da hānga. Kakasham chili makhamiya UJB School wui chishutmibingna kathi eina tangda ngarara chihaira. Local club members eina Meira Paibibingnala chithāda nganingtitda chidalei. Chingmeirongwui mibing china kahāng UJB School eina local club building chi Laipham Siphai ngareophungli semda chili kathemthem shokrada khalei tarākha rāngareoreo chiya. Ngareophung chi leiva khipākhawuili maleimana, yaruiwuina sorkarwuina kaji hāngda chili semkakā saikora yaruiwui ngasāra, mi akha individual na makashampaimana da local protester na hānga. Lākhavak ngalei chi yaruiwui maningla leiva ngavaiya da High Court na tāmi kahai chi shurngayiya da kakashama mipāwui shong eina hāngdalei. Case hi 1972 kum eina haophokta zingkum 50wui thili state wui karotna tuitak tākhami athishurda petitioner china ngalei chi awuina da khuikhavai mashun leiya kaji hi petitioner wui counsel na kahānga. T Karotwui verdict challenge sākahai forum kachāli vārada local bing china hānga. Petitioner Nganpam Ongbi Haripriya Devi na ngalei chi ashiwuina da hāngda khalei chi awui awovana 1964 kum makhamashung otsak eina register sākakhuina da local club member bing china hānga. ina semkashok kala phākashok hina okathuili khangachei kachungkha khuirāmihaira. Chithāda ara Yaipro water filter hinala Ultra Smart Alkaline Water Filter li khangachei khuirādalei. Yaipro water filter hina Ultra Smart Alkaline Water Filter khuirāmida tara kashimān maleilākla shākhawuili shākha kashenga mineral tara samphang ngasaka. Yaipro water filter hina shengmeithui kaji mineral tara chungmei miya. Prime Minister Modi sorkarna khi khangarar kha maleila India wui ngalei square kilometer 10 kāda China li mihaira da Congress kathāna Rahul Gandhi na phenda ngalei hiwui leiha chi kathāda ngatangkhuira kala khala kaji sorkarli khangahān sāhaira. Rahul Gandhi na kahāng 2020 khaying atamwui thari leikasā status quo chi eina haipapamsa da India na demand kasā chila China na makhuisangthura. Eastern Ladakh Gogra Hot Spring pamwui patrolling point 15 li India eina Chinese shipaina disengagement process mathang mathang zatrāda apam chiwui eina shipai hanngarok temporary infrastructure pheida ngarokta chiwui joint verification khuikahai pao samphanga. Kala joint verification khuihaira kajiwui thili Gandhi na leiha maram chi tweet kasāna. Eastern Ladakh thari ngayat khangarokli 2020 kharam tarik 5 thang Pangong kong pamli chakshilāk eina rot khamaratla shokhaira. India eina China khanini shina shipai thingthing chihowa ngarok hairasai. Military kala diplomatic chān ngazek khuirālaga achakumwui eina disengagement process Pangong Lake kala Gogra pamwui eina haokaphokna. 61st Subroto Cup Under 14 Boys Final ngahānli Manipur eina Jharkhand ngatakkida leidalei. Final match chi BR Ambedkar Stadium li Imphal wui Heirok Higher Secondary School eina Chainpur wui Barwa High School aja ngazin pung 4 li ngareora. Subroto Cup hi Indian Air Force Air Marshal Subroto Mukherjee wui ming eina 1960 li haophokta kum kachida rungkhami International Inter-School Kanchuthei Tournament na. Latluida ajawui khamataiya paobing. Food poisoning ningkhamong case li Senapati District wui mi 100 lāngda kazā haira. Ukhrulwui vang zangda fire service gari 11 launch sāmihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.